Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, cümleñizni Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuhu dep selâmlayım. Allahu Taalânıñ rahmeti ve bereketi üzerimizge olsun, inşallah. Allahu Taalâ bütün işlerge sizlerge yardımcı olsun. Mına şu yañı programda sizlernen beraber hadislerni körecekmiz, onları oquyacaqmız, onları ögrenecekmiz. Ve mına birinci programda Buhariyde keçken birinci hadisten başlamaq isteyim. An Omar ibni Hattabi radiyallahu anhu ala minberi qale semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequlu, İnnemal a'malu binniyati ve innema likulli imri'in ma neva, femen kânet hicretuhu ilâ dunya yusibuha, ev ilâ imra'atin yenkihuha, fehicretuhu ilâ ma hacera ileyh. Ömer bin Hattab, radiyallahu anh, Allah ondan razı olsun, minberde şöyle aytqanı rivayet etilgendir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemniñ şu şekilde aytqanını eşittim, dep ayta, Ameller bir tek, ancaq, niyetlerge köredir, oña köre qıymetlendirilir. Er keske bir tek niyet etkeni şey bardır. Öyle ise, kimiñ hicreti elde etecegi bir dünyalıq içün veya evlenecegi bir apay içün ise, onıñ hicreti de o hicret etkeni şey içündir, dep buyura. Başqa rivayetlerde, meşhur olğan rivayetlerde, İlâ-Allahi ve Rasûlihi dep keçken bir ibare bar, başına qoşula, yani kimiñ hicreti Allah rizası içün ve Peyğamberi içün dep keçe. Biz, müslümanlar, yaşayımız bir hicrettir, yani bir köç kibi sayamız onı ve baştan soñuna qadar bir tek Allah rizası içün, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ bizden razı olması içün olması kerek. Müslüman hiç bir vaqıt bunı unutmaması kerek, çünki er şey maqsatqa ve niyetke köredir. Eger bizlerimiz, bizim bütün niyetlerimiz böyle güzel olsa, temiz olsa, Allahu Teala mutlaqa Hazreti Peyğamberge sallallahu aleyhi ve sellemge hicrette yardım etkeni kibi, aynı şekilde yardımcı olur. Allahu Teala yar ve yardımcıñız olsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.